buna tuwe karansira moneno itataracha basacha bakungu whether you like it or not, one day you will sleep. Okora ngati wanchi okora ngati norare utatigarigana linene ase amangana agokwa ne kabuya nebuku ngati okorara kuri kerenta getiko chaga koigora amangana yigo bantu bali bagokwa okumisi yani mugirupi Rengan 14:32 rasoma ngo iganda igora igwa asaja mubegete kigosi yasa gwaturu mbuya mono mukurua mugure ya gatatu asa bakon no chiagura maguri kimokurua urita yugwa da akina chani 14:32 na kwa yete kwa tubuku akiti ngo itu tindi kole anta irisumu tige chaka omokoria mabe ni gago tugutwa liarua senge je okora kwayo kobe kurendo manyeno boronge ni gago kwa ore na gendoki to iwa mangana kwa nuwa arakabe. These two parties tebanga number 1 ni ntegere oiwe na yochie dike gento kurwana kera kinaye diawa tebanga matangaria babuya matangaria yengeiga dike kebungu usebona antu bale watanga maiso tubuya tutoko somera akiaro mugwati lakini orabe keruchi bese chiko mapigwa check esi mimi no iririate no ntegere bono one person dies, one without hope, an evil person dies and is buried without hope, but the righteous are Christian. Hey, awatabanga monto moyo ketenya sae kago kwa gakorara nigakorara owato gosemenga one morning. One day, ekero mwana na bocha na boke onye ndimwali kubya na kwateba amen tebanga monto yo maniga gokwa osiramisi tabuatia wasemeria lakini omonto nde dimokagenda basi to mito koranderia omongina nana chinde ko oruarete bokomu obuato boruaye boko na cancer ekana na genda roro abuato boruaye for 24 years kuna agenda komorora muntu yu mungiro yu ogo ikwa kora gotenga basi to mitu twa go semerio konene unabwata aya bono yu chagete era korta ngati ale mete aya tabantu bala go tukaro moruele tela ngati na bo itete no buene kuna bo itete sister yani ngekwa makwanya go se kwa mukoro omongino iba sare ko ngoke otaba ngatika toratera tuatera tuakora ome watanga basta bono soma maliko nakiateba omonto yomo nigago kwa atabuga kyo semeria lakini abantu bande omonto mwege ntenya sae gakorara nigakorara ugatagendo kimoigwete omo semeria matena one morning nabuki maite aburu garastega nobuki muki ka murabo muki dia ko yu muki na mai ku muki mtose amereti ya saba sini me Yesu motoli ono igwa bona chakire na rigeria maene kitabu iki na yo gwa tabu wasome kitabu iki kwegwo kitabu iki ogwati utaji ko betenyasi ina rigeria mugakoyo kuruire na bwa mugeni chikorengera maene mubiro uyu toire oibu okwa mubiro uyu oibu kurwa mubiro uyu oibu okorosa etiara tu atonge tukurwa sirira no korengera likuaho no kora kuaho marika batanga botambe talikuya botambe ekurokobe bona ma gosoma musacho yomo meyebuku kitabu kyo kora iyo 13:26 yake kemuntu
nguli ya tuzi ya kweli tukumenya mpate mixer kama kukolera Abaminto. okora haya 36 naona na buku bekere tu kwanza ya bugira sama ngambe ngupata sini mingo kwangu igo baba abuto rusi chakeramu Na kitauti. ina kidauti Ekerako akolire. Okorera ogwanja kwa Nyasaye. ekera akolire okoro wanja kwa Nyasaye Seke golikiaye. Seke golikia. kiaye Agakwa. agakwa Atinde kwa. agatinde kwa Asisokore. Sejisokoro. kiaye Akararo. tarora Tararo ogosaleka. akije saa uri guru Akararo. kagere ndala kuburi gakimuku uragire kaiga ntokonye mugutano Mpamore moyo. Chaka buyabo nonkulia sikwali. Na kitauti. Ekera akolire. Okorera ogwanja kwa Nyasaye. Tere Daudi akolire gukora ogwanja kwaye. Aseke. Kwakira na iguo semba gwetu. Ogwanja kwaye se kwa Nyasaye. Aha. Aseke golikiaye. Seke golikia ye. Agakwa. Iki akolite. Igo gukunga kolite. Aha. Agatinde kwa sejisokore cyaye cyaye. Agatinde kwase kisokoro kiaye. Kyatinde letu. Akararo ogosaleka. Tarora. Akarora. Abeni kio. Ke. Inja kwa sababu buku hiyo. Akarora. Akarora osaleka. Kolendo oyo bogetibwe. Kwendo yowogetigwe. Taroche ogosaleka. Nyasaye taroche ogosaleka. Yes. Digera abu baba. Kanye kawo. Kwani yo muri nere ngote. Mugoni akwara akolire kendi kya Nyasaye. Ngakya ngote. Mwako yogwate simi ndalire na kwa nyude. Ndegere ho. Adama Daudi gakolire meremo yangu ya Nyasaye. Na antari akore meremo ya Nyasaye bosaigo akore meremo ya Nyasaye okora. Na tokore emeremo ya Nyasaye na tukwane amangana amaya emeremo ekoe na togende iguru gakurangeria marieta nimbeo gakurangeria marieta gakurangeria marieta gakurangeria marieta gakurangeria marieta nimbeo. Haleluya. Atebanga Daudi kakolire emeremo ya Nyasaye agakwa igwa ndegetenga before you die. There is a mission waiting for you before you die. Otarakwa tarakore emeremo yangu ya Nyasaye nometenga bantu bari bagukwa atanya kukinone kanisa aigwete kanisa kurufuse sasa bari ngamuri nei aigwete kanisa kurufuse Sasa. Asal jamara tanga basta. Kwa itu buku na gitu. Rang anjira da somi ke buku ke semu. Deuteronomy. Kuira ni. That 1, 11, 12, 13. Ina soma Daudi ka kwa mema ya Nyasaye. Elia akwa ekerati ne kwa karoho sareka. Kinyo yo wogete karoho sareka. Atwa konsome. Ekera Abaisiraeli bonsi bagocha sobosibwa monene Nyasaye ino sawa arachore oso mama chikonsi erinda Abaisiraeli bonsi yaigwe musangereria abantu bonsi bonsi ega kingare mwandigete musangeria abantu bonsi aha abasata n'abakungu
nkwanye rururi kira abantu bali bagusangiru ndibona mwakira bali atabangeka rosangiria abantu bakunda musasi Nyasaye ase arachore osoma machikonsi yiwo ebisio mangana ekoro gosa bakosoma ingana iwo nayo tokoria mono ebi twakera omwaka aiga bareo abawatete machi kuto aye lokwegena kwa Yesu asome amachikaenga omaya watebanga osangereri abantu barenga ojakira barabibona basajja mwe digiti ojakirebe barabi bantu meni omaya wote bantu women ekiagata to mulisia atebanga musangereria abantu bonsi abasata n'abakungu n'abana n'abamenyi bamenyete ase mechi ya ino kanyikirawo ibo mo otage namba 3 namba 4 abamenyete mwao onsi ndo moigure ndi yoni kola na boko itabu ndagara huyu akitabiri musati uri okugere metemu musati uko mungira liko okanyiti okay mbara biata kera wana mwengo atabanga basata batangane abakungu babuatie okurwa abakungu barabiaba abana bagokora abana bobuata bakunga bapurayo bao mai bao purenda bao Diana bao papa bari kamore naije bari bagotanga koracha so basibwa Nyasaye abasata batari gucika kanisa nayo kobera amarika bataba monene nasabire egente kamo oruasore einembera senyumba ya mama tukarenga ons asante memoko baba saja nakiateba nasabire egente kamo oruasore monene mbera senyumba ya mama tukarenga ons ntekeroi atebanga ekero musaja achire kanisa orulia mubwata uruabo mata bantu bari babwata bakori emeremo yituko bako gane kanisa we unga astole ziteri buya bera kaole ne chingoko akinya saban konyere muancha mangana ya Nyasaye abasi chinkoro cheino ubotene nguba babu bonane bwa Nyasaye nakiateba ekere Daudi akorire emeremo yangu ya Nyasaye agakwa ona etima etinga kogota gokungi kwa akorire ata bantu bara bari gifted nona asokole mari bebe ari gifted akore mari bebe bakariara nyenche bakariara iki ayora akwe kare kwa akore go stige Daudi akore emeremo ya Nyasaye kogo kwa somo gimo mondo mosacha ko kara kore emeremo yangu Nyasaye kore emeremo ya Nyasaye ari go korwa somo gimo kora naye buya kena na masikani ya Nyasaye kogo kwa Nyasaye batabanga this is my son, this is my daughter ebon kogo kukurwa somo gimo kogo korwa ekera no choruo bari gabe gele te kantoro si dogo uno mwene tega
baka bunoli gete baka oka kita buo kalika ngalo wetu abantu kita baka oka kita mapera bana bako batali koli bakie mesi angalo maneno tali koli yango telo wanje ya kerora mesi kanyo gitete kuna abantu abo tete fast day moda ko tata ko chile boge eri bo kanyegete ako nga katuene usitabu ira abana bara na kubuguni onya ko gitete iwa mari ko na hotel ese to ko manya muna mandu ko kana ko woke araje kumbura iwa nga sobe kora buya umuse kora buya ongira kora buya sobo kimu koko wenda kora buya nga oyagenda babwata ina nyasaye buya ewa kitabu ya First Samuel 12 verse 1 Mwaiko Samuel agatebya Abaisiraeli bonsi rora na beire nkoigwa mang'ana aino amboria na korira imwamboria na bekiri omorwotiri abagambere na bekire bono omorwoti okobagambera bono omorwoti ino oyora abarae inche bono nagotire na merire chimbuche karakire iro ya turuo ando masile timpite buyi une koro moto sale krobo libaka factory eno ngeko nasio duka kwa duka itaenera ikomura litero nera libuso kanya tiago kanya chimboto abantu bakora na boka nyite kuruwe eti chimbota aro chiaro ke ngwara butire tulimoke Samuel ama tabanga tona mere chimbuche na mere chimbuche na marita ama tabanga chimbuche no bana na buo monto haleluya yebon molisinga ingigwa wakirira ndikiaba goteba guchinsa iga abamura bane nigo baramona inwe inche nabeire nkobara korwa sobosaye bwane goikarero iga bono inche naoinda inwe mabakirori asende asobosi bwo monene na obo mwakwa mabutoye ine na ng'ombe yango na irete gose netigere yango na irete ningo na ureretie gose na korerete bobe gose nkarwa asoko boko kwango Gosine ingona ete ingo koboko kwango na nyorteri yaki na etori yaki ikangukoria maisane aha onye na koreta ayo nimbairanerie ebyo na irete omuntu utarenga bye nakorenga timoyi aha verse 4 abantu bakairaneria aya twatwiraneretie kende abantu bakairaneria aya twatwiraneretie kende twaturiana netikende tomiro njanda abantu bakairaneria aya twaturiana netikende gose twatokorerete bobe gose tikwariete gento kya muntu onde bwensi iwa notigera yo aba kolera mungu no yo sa misiri tata njugo jagatia aso kuyo
Ona abikire bukunse ona nabwate. Iwe wona. Samuel igara Abaisiraeli. Aso obokabuwaye karo Musaye bakobo gotubuwaye ona akoboni akina agotire iga tagete gotigemere mabona na takire kwere rio muntu ngandova chinguru chiangere yono ongwando umaite basa abantu bale akore mere mubaka akuero yanya akuero ora imis akiate bana agotire obubona bwate abu abana no bara Koko batebye bintu no bara oma wateba mane ono gokwandova ntawo bisiye ndeta abantu monte ngadiri narenge mokori emere moyo nabyana netyono bantu atala akutulia na ne enko ya ngone na yiti atala enko kotulite engombere ya ni kikwa ile tikete abantu bateba ya ono takuboli mwaka ilikuwa yetu otenetibu ndio wali kawa na ikuelete ilukori ilikuwa yetu manaye chama ni shukuru kete ekanyare kirania ega kuya ni boikarero iganya na kala magorega koramaki na ikuelete bintu bya yenge bya shukuru kono ko ta kwa bantu adama okule buya okueti buya esa kwa akili iru aliyo moto ya ko ga no mwana gete takan okabachoka ile mu ona akole school bebeida ko ekora buwi sometimes yako tige go tobisi wana ora tinete kya iru ali ale ngiria ye na mere ya bwa te jare ngi bongo buwaye eke oko angeli wo ko amano ne tina mudure tiora yo kigamba kwa kurekerwa babisingo motuleti oyo mbuyare kuna chibina abantu babo tabama oyere onyorara igara maki buya ne kogo takokwa ekiagara nokwe kero bomuno nakora gutigera makoke chiro bwata yawo gutigera ngonyere ko mutachi kana liaye kwa mateni oitai kogesa eyo ega oya kogori kale gamuri naiki akanora ku no kubuya yamba bodia bangi ko ira maberpa inje ngokubu maberpa akipa ko ikole pa maber kyo ko ne chai uchipa oro setia chai tigari tie skari yo ana machana bona ni mona bako na abantu bakire chimagi pa tana ya sawi guru sawa kwa ko goli mole watata aya ana kalite se utai ko kana sanga ko ne chai na ko uliti na lero ti ko iro ko kukorwa somo gimobo akumatu gakubu yagenda buya pale kamo iguru to basa ko tigara ne teni bantu bara mure biyombe mura bariana ekiombe ngere kwa bebe tu okagenda nga mama na kaluwa okagenda bezi yekiombe mama etena na tekiri ya bebe nene jiyo bale kama yulu oni batigere iko mu gusi akitu asomera akimoto yo moniga kwa obako basemeri oyo lokwa basemeri otakwati obe uamba bori abana banyasana obi mobo no buweni ko era bori hakuna haya buyana masikani hakuna masikani iri nyaro kaya goya aba morito iri kiro moto na baruti ga ikire betinye bere ede inga ikuindite goyo ko babo ko babo umwa jete ko ono gogo kwa abantu bakataka moyere ati moka wati moka nenda ko okakumbura yonsi ayano mokona itabu ga yuri yoko kwa ne chibese yoko ego ko ina ni yuri chonsi matena ngabaza abantu bakakora biso byabu chibere serikali umbe baka muao ani mungira ko kende tiga ari kuibera
alikuibira ituma kwa ile metoro eta ayamo bosio obwansio leta ukora kawana kwa take kwa mukungu ukora kwa okuoni bakidia baku etingane yago tangana tiko kana nasi nare kakwensi toko manya ina bijunjungu ko sale kabire agidwa sama kora matu kora bia naya somo gimowo kora kuwa somo gimowo tigo mane base kayao tigo mane base amate yao amarika wate ba koromo ki obano mane mena bantu barenga once wale kama nyiburi mwali oya yasanga kya wate kitabu kya Merengani sana sasa 17 Merengani 8:7 Basa janjanya sa aswa situle arabia basa janjanya sa aswa situle na makungunya sa aswa situle kwa babu ya eze abere ngatu ya abere bi oma ite kuno musaje ole corrupt o mukungu wako ba corrupt na bana baba ngatu musaje ko sabu na tokonya besa ngatu kireti ngara kabesi yoda oi kai koliwe kabesi olete Merengani ngana teba 8:17 ayura dia igwa ara igwa na ara teba mo teba mo tonar bas to korenga ngati embure era toiti otaka kutama kurua embure ya ma gutuma so kuchuchi yangu backwards wada goite ngantalo ko banya ndal ko bera kungu ja ni wanjete au bakote ngatu aha nabu bakondigia no mokia mbanyore ebe swahili ne watabanga na wapenda wale ambao wanao nipenda na wale ambao wananitafuta mapema wataniona wabana banya sana Bunango kora iga okora ndio koiga mpenda huyu Mungu naye pia atafanya nini atakupenda mpenda huyu anjenya sawa oyo gotongete anjenya sawa oyo okorenda anjenya sawa oyo re provider yao anjenya sawa ekiagera otiro gotoro serige tokieke ase na chichira indi asara abana tunatokore maki komeo na sawa seni me Yesu yo muturi itu